Den nos prome edicion di e serie investigativo nobo pa un pensioen solvente, presenta pa reportero di Team G5 Roseanne de Wever, nos lo bay back den e historia di Algemene Ouderdomsverzekering, mihor conoci como Pensioen General di Behes, esta AOV, y nos lo ilustra tambe e trayecto di AOV te cu el a yega na e situacion actual na 2013. Mescos cu den hopi sociedad rond di mundo, Aruba tambe ta confrontando e fenomeno cu e fondo di pensioen di behes cuminsa wordo modifica pa e por ta solvente. Ta un hecho cu den ultimo añanan un ser humano su expectiva di bida ta mehorando considerablemente. Si antes un ser humano tabata fayece di un simpel griep, awendia danki na e avance di medicina y cuido medico esaki ta algo cu ta pertenece na pasado. Realidad ta cu un ser humano ta calcula pa biba un bida mas largo. Loke sin duda ta algu di aplaudí, pero na mes momento e tin su preis. E ta krea ku tin mas hende di edat ku ta kobra penshun ku e kantidat di hende ku ta trahando i kontribuiendo ku nan prima na e fondo di AOV. Esaki ta kousa ku e reserva di e fondo di AOV lo redusí den añanan nos dilanti, te ku eventualmente lo no tin fondo o reserva eksistente mas pa por perkurá pa e penshonadonan tin un pan di kada dia. Claro cu esaki lo no ta permisibel ya cu pa ley Gobierno di Aruba ta garantisa pa cubri deficitnan mensual di AOV. Ta logico cu haciendo esey lo mester kita e placa aki for di otro obligacionnan cu Gobierno tin y esaki ta premira pa ta e caso pa fin di otro aña. Ban para un rato y analisa historia di edad di pensioen ariba Aruba. Na aña 1960, ora cu e AOV a wordo introduci, e edad stipula pa un persona bao cu pensioen tabata na edad di 65 aña. Eventualmente, miéntras e añanan tabata pasa, a baha e edat di penshun gradualmente. Te den añanan nobenta na unda e edat di penshun a wòrdu stipulá na 60 aña di edat. Globalmente e poblashon di hende di edat ta oumentando ku un averahe di 2.6% pa aña, loke ta konsiderabelmente mas liher ku henter e poblashon ku ta kresiendo ku 1.2 pa aña. Na Aruba e poblashon di hende di edat ta kresiendo ku un averahe di 6.6% pa aña, miéntras e poblashon henter ta kresiendo na 1.4%, pues un diferensia grandi entre nan dos. Ku e enfoke di turismo komo e pilar ekonómiko den añanan 90, a importá trahadornan di afó pa por karga demanda di trahador i na mes momento pa yuda fortifiká e fondo di penshun. E pregunta awor ta kon esaki a afektá e fondo di AOV? E enbehesimentu di e poblashon ku a bin ta aselerá na e último añanan ta pone un tin su impakto finansiero riba e fondo. I nos mester menshoná si ku e proseso di enbehesimentu di e poblashon ta un si nos tuma e poblashon ku tabata na Aruba na aña na komienso di aña 90, e poblashon einan ya ta den un proseso muchu mas avansá di enbehesimentu ku e poblashon awokinan. I kiko a pasa den añanan 90 ora ku nos a importá diferente trahadó for di afó ku a bin ku edat mas yòn? Anto esei a a rehuvenesé e poblashon e momento einan i a pone ku nos por a posponé un rato e impakto e impakto di e enbehesementu riba e fondo di penshun. Pero awoki nos ta den un fase kaminda ku e enbehesementu di e poblashon a kontinuá i awoki nan ta den un fase ku tin un impakto riba e fondo. Si den añanan 90 e oportunidat ideal pa produsí un reserva sólido di AOV a nase, e pregunta ku ta bin padilanti awor ta na ki aña e fondo di AOV a kuminsá kai den peliger. Na aña 2007 e défisit di AOV a inisiá i ku e añanan a sigui oumentá, te ku e estado aktual na unda no tin sufisiente reservanan pa sigui kubri e défisit. Ta mas ku klaru ku e krísis mundial ku a kuminsá na aña 2008 tabatin su efektonan ariba e fondo di AOV. E reservanan a wòrdu kreá ku un meta. Bo no ta krea reserva pa nan keda pará einan. Reserva ta wòrdu kreá pa pa kubri défisit. Solamente e e e despues mester a bin e ahustenan tambe pa bo keda mantené un reserva na un nivel. I e ahustenan ei no a bin. Pa Noticia Awe Nochi, Roseanne de Wever. Danki Roseanne. Den un próksimo serie investigativo pa un AOV solvente nos lo enfoká riba medidanan tumá den pasado pa por a salvaguardiá e fondo di AOV i kon efektivo esaki a resultá di ta.